Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 500. Aji laga povitra kitab puribole tu Kenti khan chapters 35 and 36. Kenti khan chapter 35. Levi jati khan ke dia town khan. Aru utu malik Jericho osor te Jordan kinar te Moab laga bahar nathakia jaga te Moses logote kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan ke koi dibi, titia tai khan Levi jati khan ke dibo, tai khan thakibole jaga, thakibole town khan, aru apuni bi Levi jati khan ke town osor laga kheti khan dibi, aru tai khan logote thakibole town khan hobo, aru etu khan laga kheti khan hobo tai khan laga palia janwar khan nimite, aru tai khan laga saman khan nimite, aru tai khan laga sob janwar khan nimite. Aru utu town khan laga kheti khan, ji apuni khan Levi jati khan ke dibo, town laga bera pora hobo, aru bahar phine etu 1000 hath gol kuri kene hobo. Aru apuni khan town bahar pora etu ke nap kuribo, purab phine 2000 hath, aru dakshin phine 2000 hath, aru paschim phine 2000 hath, aru uttar phine 2000 hath. Aru utu town majo te hobo, etu tai khan nimite utu town khan laga kheti khan hobo. Aru utu town khan majo te ji apuni khan Levi jati khan ke dibo, tate choita bachibole town khan hobo. Ji apuni khan manu ke morai dia nimite rakhibo, titia tai tate polabo paribo. Aru tai khan nimite apuni khan 42 ta town khan milabo. Enika pora sob town khan ji apuni khan Levi jati khan ke dibo hobo 48 ta town khan. Etu khan logote apuni khan kheti kuria mati khan dibo. Aru utu town khan ji apuni khan dibo, etu Israel laga bacha khan laga jaga pora hobo. Tai khan jun khan logote bisi ase, apuni khan bisi dibo. Hoilebi tai khan jun khan logote kumti ase, apuni khan kumti dibo. Sob nijor town khan pora Levi jati khan ke tai khan pa hisab te dibo. Bachibole town khan. Aru utu malik Moses logote kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan logote kotha kuribi, aru tai khan ke kobi, jetia apuni khan Jordan par kuri kene Canaan jaga te ahibo, titia apuni khan enika town khan rakhibi, ji apuni khan nimite bachibole town khan hobo. Titia morai dia tate polabo paribo, jun kunba manu khan ke najani kene moraise. Aru etu khan apuni khan nimite bodla lua manu pora bachibole town khan hobo. Titia manu ke morai dia namoribo, tai mondoli age faisla nimite khara hua tok. Aru utu town khan ji apuni khan dibo, tate pora choita town khan bachibo nimite hobo. Apuni khan Jordan laga etu phine tinta town khan dibo, aru tinta town khan apuni khan Canaan jaga te dibo, ji bachibole town khan hobo. Etu choita town khan bachibo nimite hobo, duijon nimite bi Israel laga bacha khan nimite, aru utu najinia manu nimite, aru tai khan majo te thakibole ahia manu khan nimite. Titia sob jun kunba manu ke najani kene moraise, tate polabo paribo, aru tai loha laga ekta saman pora tai ke marise koile, titia tai morise, tai manu morai dia ase. Utu manu morai dia ke ji hoile bi morabo lage, aru tai ekta pathor philai kene tai ke marise koile, ji pora tai moribo, aru tai morise, tai manu morai dia ase. Utu manu morai dia ke ji hoile bi morabo lage. Nahoile tai tai ke ekta khuri pora marise koile, Ji pura tai muribo, aru tai murise, tai ekta manu murai dia ase. Utu manu murai dia ke ji hoile bi murabo lage. Khun laga putli lua niche utu manu murai dia ke murabo. Jetia tai tai ke log kuribo, tai tai ke murai dibo. Hoile bi tai bia pai kene tai ke marise koile, nahoile lukai kene tai phene phekaise koile, tetia tai murise. Nahoile jhagara kuri kene tai ke nijor hath pura marise, tetia tai murise. Tai jon tai ke marise, ji hoile bi murai dibo. Kile koile tai ekta manu murai dia ase. Khun laga putli lua manu murai dia ke murabo, jetia tai tai ke log pabo. Hoile bi tai khong na hoi kene achanak tai ke marise koile, nahoile tai opor te kiba phekaise lukai kene na thaki kene. Nahoile kiba phator pura, ji pura ekta manu murise, tai ke na thiki kene, aru etu tai opor te phekaise, tetia tai murise, aru tai laga dusman nohoi, tai ke jokhom kuribole bi bisaria nohoi. Tetia mondoli manu murai dia aru khun laga putla lua majote etu niyom khan hisab te faisla kuribo. Aru mondoli manu murai dia ke khun laga putla lua laga hath pura bachai dibo, aru utu mondoli tai ke niche bachibole town te rakhibo, ji jaga te tai pulaisile, aru tai tate dangor pujari muria tok thakibo, jun ke pobitro tel pura pobitro kurise. Hoile bi utu manu murai dia kunba homoi te tai laga bachia town pura ulai kene ahise koile, jun jaga te tai polaisile, aru khun laga putla lua manu tai ke niche bachia town bahar te log paise koile, aru utu putla lua manu utu manu murai dia ke muraise koile, tai khun kuria laga galti nahobo. Kile koile tai dangor pujari muria tok niche bachia town te thakibo lagise. Hoile bi utu dangor pujari muria piche tai niche jaga te jabo pare. Etu pura etu khan hobo apuni khan laga faisla laga niyom, apuni khan laga sob khandan khan te, apuni khan laga sob thakia jaga te. Jun bi kunba manu ke murabo, utu manu murai dia ke janai dia manu laga kotha hisab pura murabo. Hoile bi ekta janai dia manu laga kotha pura kunba manu ke murabo napare. Etu opor te apuni khan manu murai dia ke bachabole putuli ekku nalobi. Jun muribole galti paise, hoile bi tai ke ji hoile bi murai dibo. Aru apuni khan tai pura ekku nalobi, jun bachibole town te pulai kene jaise, tetia tai aru bi wapas ahi kene utu jaga te thakibo paribo, utu pujari muria tok. Etu pura apuni khan utu jaga ke moila nakuribi, ji jaga te apuni khan thaki ase. Kile koile khun utu jaga ke moila kuri de. Aru utu jaga laga khun ke sapha kuribo napare, jun jaga te khun kurise. Khali tai laga khun pura jun khun kurise. Etu nimite utu jaga ke moila nakuribi, ji jaga te apuni khan thaki ase. Ji jaga te ami thake, kile koile ami utu Malik Israel laga bacha khan majo te thake. Ginti khan chapter 36, Sadi kuria maiki khan laga pabole saman. Aru Gilead laga bacha khan laga ghor manu khan laga asol baba khan, Makir laga chokora, Manasseh laga chokora, Joseph laga chokora khan laga ghor manu khan pura osor te ahise aru kotha kurise Moses age aru neta khan age, Israel laga bacha khan laga asol baba khan logote. Aru tai khan koise, utu Malik ami laga Malik ke koise, bachi kuri kene Israel laga bacha khan ke etu jaga pura bhag dibole. Aru utu Malik pura ami laga Malik ke koise, ami khan laga bhai Zelophehad laga jaga tai chukri khan ke dibole. Aru tai khan Israel laga bacha khan laga dusra jati khan laga chukra khan ke sadi kurise koile, titia tai khan laga jaga ami khan laga baba khan laga jaga pura lobo, aru utu jaga te pabo, je jati te tai khan sadi kurise. Titia etu ami khan bachi kuri kena pa jaga pura lobo. Aru jitia Israel laga bacha khan laga Jubilee hobo, titia tai khan laga jaga utu jati laga jaga logote jabu je jaga te tai khan paise. Titia tai khan laga jaga ami khan laga baba khan laga jati laga jaga pura lobo. Aru Moses Israel laga bacha khan ke utu Malik laga itu kotha hisab te janaise, koise, Joseph laga chukura khan laga jati thik koise. Itu ase je utu Malik Zelophehad laga chukri khan nimite janaise, koise. Joseph laga chukura khan laga jati thik koise. Itu ase je utu Malik Zelophehad laga chukuri khan nimite janaise, koise. Tai khan jun ke thik bhabi ase, tai khan ke sadi kuribo dibi. Khali tai khan laga baba khan laga jati ghor manu ke tai khan sadi kuribo. Titia Israel laga bacha khan laga jaga ekta jati pura dusra jati te na jabo. Kile koile sob Israel laga bacha khan nijor jaga nijor baba khan laga jati te rakhibo. Aru sob chukuri jun Israel laga bacha khan laga jati te jaga pabo, nijor baba laga jati ghor manu laga maiki hobo. Titia Israel laga bacha khan nijor baba khan laga jaga te sob manu bhal pura thakibo. Utu jaga ekta jati pura dusra jati te bi na hatabo. Hoile bi Israel laga bacha khan laga jati te sob manu nijor jaga nijor nimite rakhibo. Matlab, jinika utu Malik Moses ke koise, enika Zelophehad laga chukuri khan kurise. Kile koile Mahlah, Tirzah, aru Hoglah, aru Milcah, aru Noah, Zelophehad laga chukuri khan, tai khan laga baba laga bhai khan laga chukura khan ke sadi kurise. Kile koile Mahlah, Tirzah, aru tai khan Joseph laga chukura, Manasseh laga chukura khan laga ghor manu khan ke sadi kurise. Aru tai khan laga jaga tai khan baba laga ghor manu laga jati te thakise. Itu khan ase utu kotha khan aru utu faisla khan, je utu Malik Moses laga hath pura Israel laga bacha khan nimite Jericho osor te Jordan kinar te Moab laga pahar nathakia jaga te janai dise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.